Revival kan ti tikah kan hnulei ah revival kan ti a caan in kan tah a si siah cun kum khat chung dengmang hei ti ko, kum khat chung dengmang kan i pum. Kum khat chung dengmang i pumh lawnglawng kha revival si loin caan tawi te chung zong revival cu revival, nithum revival zong um ko, zarhkhat revival zong um ko, mi nun ai hrim lai ṭhang paoh kha revival ti a si ko caah revival hi kei cu zeitik paoh ah khan Pathian nih khi design phunphun khan a tlunter khawh ko tiah a tlunter ko hnga tiah ka ruah. Hi cucaah cun atu a ra laimi kan hmailei kum caan tawi te chung i revival a tlun ṭhan khawhnak hnga ding caah minung nih ṭuanvo Bawipa na kan khinh mi zei um maw, zeiti kan ti ah dah revival a tlun hnga ti a si caah Hakha ummi Hakha huap in ka chim siah cun Hakha ummi pastor vialte hi lungkhat tein thlacam ṭinak caan zeimawzat hi sau nawnpi hei ngei kho u selaw thla biatak te kan cam a si siah cun cu thlacamnak cun crusade hi ṭha tein hmunkhat te ah tuah u selaw Hakha khua chungah hin ṭhanghnak zeimawzat a tlung hrimhrim ko hnga ti khi keimah nih cun ka ruah ning a si. I kan hnulei 2004 rak tlun lio zongah khan bu kip pastor meeting rak tuah a si. Reverend That Ṭio te nah meeting rak tuah a si. Bu kip pastor vialte bu kip pastor ka ti ko lai minung tam ngai kan rak chuak i mah cun meeting kan tuah i cu meeting tuah bu kip hruainak in HBC ah rak tuah in maka khan Laitlang ah a hung karhmi kha si. I mah cun speaker zong ah mei hi a hmasa ṭhip i sawmmi zong ah Sia Thawng zong hi ai telmi kha si. I Sia Thawng le Sia Rual Uk le Tluangzu group pathum ah Sia Ceu Khar mah vial hi revival ai thok kai mei kau hmasa bik tu speaker an rak si. I meeting hram thok tein kei zong telnak caan ṭha ka rak ngei ve i I cu meeting kan rak tuahmi cu zapi huap bu kip bak kha meeting kan rak tuah. Mino thlarau tlau tlaihnak ca Hakha khuapi huap bak in tuah tuah usih ti meeting khuakhannak in revival a thomi si. Kha bantuk khan atu zong ah hin Hakha khua chungah khi Khrihfabu vialte pastor hi pum in thlacam ṭinak caan zeimawzat kha biatak tein ngei usih. Cun U Thawng hmuh dan ahcun kan mino hi an ṭha rih ko tiah a ti i khattelei cun U Thawng chimmi kha hmaan ko. Kan ṭhatnak area tampi a si nain mino tampi kan hmuh lo ah khin kannih pastor cu mino nehnang cu kan va dawi lo cu teh, mino cu kan si fom lo cu, zei in tuah kan hngal lo i a thei deuhmi le bang nih cun Hakha hi nu he pa he an sual kan sual ngai ngai ko. Mah cun Hakha khuachung ca hin ṭhanghnak fakpi a tlun khawh nakhnga ding caah pastor vialte, evangelist vialte hmunkhat te ah na doctrine ka doctrine ti si loin soul winning purpose bak kha khi thlarau tlau tlaihnak shudong bak hin crusade hi tuah siseh law Pathian nih ṭhanghnak a kan pek hrimhrim lai. Amah belte nizan ta bantuk ani cu zat theng kha cu a si zong kha a hau lo i zeimawzat cu Pathian a kan hrimh hrimhrim lai ti kha kei cu ka thinlung ah ummi si. Cucaah cun ṭhanghnak hi kum fate kan hau ko, kan hau lengmang. Pumpak nun in kan chim hoi na si cun revival hi nifate dawh kan hauh cu. Hi keimah piangthar pa hi nifate revival ka hau. Zan ka tlam, nikhat ka tlamtlin ahcun hi thaizing a dai thlangmi minung dawh ka si cu. Nifate ka revival ka hau. Cucaah cun kan ha khua chung zong hi revival kan hau peng. Pu Thawng nih chimmi tu cu revival nganpi a miphun huappi kha cu a hlapi zongah a va si ko le a hmaan ko nain amah le awm tawk te ṭhanghnak hi a fawinak in khuate cu van chim lo, hika Hakha khuachung te ṭhanghnak hoi hna hi cu khi kan hau peng, kan hau peng i kan kalpi tik tu a bia pakhat ning cang tein kalpi u selaw khi healing hei ti si loin mah cun a tui hnai kha si lo khan thlacam bak la bia bak khan kal u selaw Hakha khuachung ah hin zeimawzat cu Pathian nih a kan hrimh in thlarau tlau zeimawzat hi Pathian nih a tlaih hrim le phung kan chim fate, a bia kan chim fate hi a lawng a kir bal lo cu, a kir bal bak lo. Zeitik hmanh ah Pathian bia kan chim hi a lawng a kir lo. I Hakha khuachung i revival tlun khawhnak hnga ding caah ṭuanvo ngeitu Khrihfabu pastor vialte hi hmunkhat tein thlacam. thlacam ṭi kho khi na va um selaw camping crusade tuah khawhnak khi va um selaw Pathian nih a hlehcia cio i ṭuanvo a pekmi speaker tete kha hei sawm hna selaw chim hna selaw san a tlai hrimhrim le amah belte nizan zat i a kum voi le voi lo tu kha cu ho nih dah kan chim khawh Pathian kut cu pei si fam cu ti kha kei cu ka thinlung ah um. Cun pakhat te vun chim ka duhmi cu vei Laimi hi national kanmah Chin National Prayer Day kan nei lo. Laimi phun nih prayer thlacam ni kan nei lo me hi. Keimah duhnak le bang ahcun Chin Myota nih khi Chin Myota nih zingka hlan i kan rak tuah bantuk khan Chin Myota nih poh ah hin deilei pali hin pastor vialte nih bu kip ah hin thawng rak kan thanh law Chin Myota nih hi bawlung kawrong bak ah hin a za a thong bak in kan miphun ni kan ti bantukin thlacamnak hin caan saupi hmang tau selaw thlacamnak kan hman dih hnu ah khin cozah nih khin hei hmang ve te hna selaw ti cu ka saduhthah ngai ngai ma cu cu Chimyota nih a si lo sile nikhat khat kha Chin Chin National Prayer Day timi Lai miphun nih thlacam ni hi ngei ve u selaw kan zate hi bawlung krawng ah chi tat tuah u selaw ma cun thla cam bak ve u selaw Pathian bia kha tawi tetin kannih bu pastor an tin ve lo ti an ruah sual lai si siah cun hei maw panga ruk deuh zong khan phungchim Pathian nih hman deuhmi te kha tawi tetin phungchimnak khi um selaw chun i tlak bak kha ma khan khoika dik rawng ah maw thlacamnak design kha vun suai selaw miphun ca hin thla cam selaw ti hi ka thinlung ah cun a um taktak mi si. Oh, mah te kha na van chimmi te kha a biapi taktak. Revival um khawhnak hnga ding caah cun mi vialte nih kan lung kan i ṭhumh i kan halkhuapi nih lungkhat te van ṭanṭi i thawngṭha bia kha van tlanhṭi kha herh cang. Makhat i a si khawh ding kha a hla ngai tiah ka tinak cu si. Zeiruangah tiah cun pawngkam he hei zo ko law aho he cun dah ma ti cu an va ruah hnga hei ti hei tuak ko law fawi lo. Ma ti cun kha lio i meeting a rak tuahtu kha piangthar an rak si lo cu a rak thawktu kha hi atu piangthar bu kan timi mu hi an rak si lo cu khi thil dang deuh rak si cu HBA dok rak si cu ma ca cun amah HBA pi nih hin maw Chin Baptist Convention Falam pi nih hin maw asilole CACC pi nih hin maw kha kan miphun caah tan a hau tiah program ngeih khawh ding dirhmun kha nikhat khat cu a phan te ko lai. Kha a phanh tikah cun na chimmi kha tling te lai. Cunan mah kha phanh kha atu lio hi cu kan chung le hi pistol fate um cio. Kha pistol um lio kha si ko. Angah har rih lai ka tinak kha si.